Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рҿы аҵара рҵоит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Убри азоуп дара рҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа рықәныҟәара ҵакыс иамоу ашколқәа рнапхгаҩцәеи аклассқәа реиҳабацәеи изреилдыркаауа. Аминистрра ахаҭарнакцәа иахьа ахԥатәи абжьаратә школ иаҭааит уи анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала. Ҳара иахьа абри ахԥатәи ашкол аҿы ҳааит абылцәыхьчара аҿынтәи аинструктаж ааҵаразы. Абри ашкол анапхгаҩы ҳаалышьҭит убри ҟаҳҵарц. Иахьала ҳара есышықәса имҩаԥаҳгоит абри аҩыза аус, аӡы хаауоума, амца арцәагақәа хаауоума, убри зегьы аилкаара рымазарц аус ҳуеит. Аминистрра ахаҭарнакцәа аклассқәа рнапхгаҩцәа инарҭбаан ирзеиҭарҳәеит абылра џьара иҟалар, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ахыбра рдәылгара шеиҿыркааша атәы. Ирҳәеит адәылҵырҭақәа ахьыҟоу амаругақәа акгьы шыргылатәым, избанзар ауаа андәылҵуа урҭ аԥырхага ҟарҵоит. Иазгәарҭеит амца зладырцәо амаругақәа еснагь имазеин иҟазарц шахәҭоу. Ашкол аҟны абылра аҽацәыхьчаразы аҭакԥхықәра зду идҵақәа шынагӡатәу џьара ахыбра амца ацралар. Аминистрра ахаҭарнакцәа ас еиԥш алекциақәа мҩаԥыргоит аҳҭнықалақь егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҟәа ақалақь рызегь ашколқәа рҿы имҩаԥаҳгоит есышықәса. Лҵшәа шԥаанашьҭуеи, лҵшәа ҳәа акрамоума? Ааи, иамоуп, абри амца акраналалак даараӡа афырҳәа ухы мҩаԥугароуп, иаауҵо аус зегьы удыруазароуп. Убри азы сгәы иаанагоит алҵшәа ауп ҳәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа убасгьы рҭак ҟарҵеит арҵаҩцәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.